so kam na tota invitation be ka so kam na tota invitation as usual and you'll born Mr. President on social media the trasala gwarm yetwa ka kahgre gwarm yetwa mbatere invitation me ka mpa connection man me ka connection man den yen linka yel na kadama dol ngombongo ama ay nang na research ka fuluiti de nchama ka gwaza ban gwarm funi ne yetwa shinga bierme arzan mazan dolso ka galen do be ka firo karmane ngunen genota invitation be ngon mo borno songa amela ay kala so ko be Canada be America be UK be silmenton lolo kam kanyen lero no nya ay kala mare tunore ta invitation so kam na to ta invitation be zon topic man ngi to ashel mbelma ma biya kam bor nan yala ay be gor yo apuni ka so kam antar so kam invitation aban yet actuellement ka so kam na to so kam invitation tamale nemvoso ngunye citizen la tangmane on to ta invitation kamale nemvoso o mala permanent resident o nyala gban sable be ngunu nyoko kanati jinimane on to ta invitation ama nemvoso janme o ko to ta invitation kama mahalle la nirma o gbang ma de na nyela gbang shel won gbe karari ni wejira de shabab jermi won to ta invitation ama de process ma de nyela ban shadan nan hard ka o man ko to dole do zo zoma ay wo message ngo yen so ha me as usual pa mama ka follow to on YouTube kam to share ka like ka subscribe video na ma dinya gwarin ya to akara mel bohshel na bohma ampashel ay chang to subscribe ka watch video ma ala boh ma be ala ansama anyela de pune da zo ne ko yela sham zongo yenyam na kadama nemva sha boharme na kadama wonne antu ni on to te kama invitation wonne tu ne on ta invitation de la yeto alma anyela clear dende nan karengela nguyen ta invitation nyangom be Ghana kala nirma ngom melak banin shanga den tutu no ta apart from all letterhead shelwan sabrola a bank account especially UK Canada and America the two nyangom be Ghana ma kabtra invitation ma at least the two na ada bank account pune ka melare kama all currency ma 1 billion yes zamna woni ayan son la alarma ada account karnya 1 billion ma merka fogi la alarma merka zan yambam biaran zan la alarma zan son lo shel probiana tenan karata twasre yatwa lo shel probiana karnya la ngom de outside country ma kayen inter invite ka kana la nirwoma or need no use of bank statement karwe bitum no malar ya kas ada account pune de la topic de gbaza nyela de na shirye to akate yele nevo so bien wo bela selmin ta kayen ta invitation be wen tala banka kana la nirma to no use of bank statement be wo me de tum no malar ya kaza o da account pune poi kala nemvo so nyingunya yisa kana ganama ka kana ama nyingunya yisa gara kanama nyambe ni dire niblan nanga interview nyimbe bla ni dire bank statement hal packet money ba nyingungna abni dirle de baza topic de na shele katen to asere yetwa ama zoma de nirnya kadwa sontara invite be invitation kama tunda punja tampunya la te video shanga pune lara la ntuni nyingum be gana ngoma amale dingala America UK Canada la ten so ma sa at least nyangom be Ghana ngoma a lare a bank account shell ampo malla nyamman yule da man a passport na ba shaka ma sa de tum de laro all currency ma America ma 1 billion bozo silmisi bamba jira zana tabla na kakana akana ka pule na zimma karkati shi zala ya kaza zo da tum ne baza mal lare ne la larma dan dala kaba
be block shaba be ka be deny shaba shab janmi la la shel bin yer ngoma wa kamna no to usele ama ka la shel dem bier pu ngoma ka be UK mbon America mo Canada mbon aiza a bank statement na bien kwole la bank ma pu ne and verify ne be desan table shirin nyanya i la larma nyen shir sule do zo tama be kambon so ben nang de shamya na kadma 1 billion ma da pala ayen zaman kan to song al ada account ma na direct ngele kardi doya de to ne bla bank statement ma kar ngela kalma kira ta zanchang do zo anto zan kira ta zanchang zan bede bank statement de to ne rnye kire yenga la 1 billion ma me de mi bu to ne rnye za kille ndoya de mi bu to ne rnye nimvo yuno yule en lar ndoro pune kama mahal anto nang le dina 1 billion ma ka pergale ka nirba different people nirba tazobe nirba nahi ka banon to mara la arma jille en swana na ada account ma pune kama bakwe ngo pune asana zan lar zan swang ada account ma pune bakwe dan kana ka fushene gomi gwa zan swang bakwe dan kana ka dawun mi gwa ko zan swang different nirbe daban ya ka melson ada account ma pure kanya mamma dinya nyan laren yelwo kama kama so ma ban nan da sham be nyala kama ajiya so be alashi so be pasa so ko to lare be kala larma ka to hala kama zon wa ayela za aya kaza ko san 700 million kan bo san 300 million ka zan nan da account ma pure la larma mini ki ada account ma pure de butu na lan yeh la yom ne dabsel shall di to kai pem print a bank statement ma kai mel appointment ayen kyang kyaka larma karana do ada account ma pune kama zongo ka mel appointment a print a bank statement ma zan kyang losh larma karana do ada account ma pune kama zongo ka mel appointment a print a bank statement ma zan kyang loshel polo binyanta invitation ma I printed a bank statement pa merka ye larma so kam dar zan to che larma ka larma na to do kama bakwai zo karanya maybe la bakwai ma be la da fa pune halilla embezma bi ko le bank ma ne bo boy ayule ne bo nya abin sha kama za details bishire nya maka larma ka confirm ka larma ka shana do ya do zo kam so mele ba connection shel ka ban na karanya la ay boar la ma bank na ma shop jenwe a yulma na ban shaka ma ban mele percentage shel binyen diga kala larma karanya do ko ntola ada account ma pune ne za shel kam dente na ama karmal shel anyen yoba zanzan taba anye basham na mandar shabo ka basham me jana karalle herle yangma de miya pam e biya ma de miya pam na ko yenyeso kala nirma ko we be ka ko la larma do so de nyala shaban son de shaba or bala bank statement ma ka lorlan so zan o lore zan songo ko zan nan ku bukata shel onyan ko ma wo kunnage la sahmare ko lan labsi wala arma zan so tama be kamo so ma pergale ban nan da sham son de taba do me la larma nirba la nyen yele da ban polo sono to we oy yayen yele larmo yayen yele so won bahla ngoma ati shela kamo so ma da pala so kam ko to yele me de yele be shabian ballasra ballar zan nangle ka shel bian karanyala karba laren yele solo laren yele ka ballan zan yino da account pune kala larma pa bum bor shama ka zan ku bubukata da zo ban nan da shambelma da zo ka so kam entre so kam invitation nyamvo so ngun to tia invitation yala we nyala citizen be o mala resident permit final dene ban shel damblan renew yira la nirma zaha wo qualify ya ni on ta invitation tan sama me pargla bien me de jim na kadma ngungun yan ta longoma de tumi no malar ya kaza o da account pune babo bora larma bako borna bangele hal silmin tongo ba to so na tablela ka so borna kadama ni wonya o bank statement kabro songo zan lare zan nan da pune ka silmin so ma mi bam silon ma shop den me karanyala
da bi neediri ni o lan zaŋ liɣiri n-zaŋ sɔŋ order account puuni because bɛ dihi zaŋ tabili ni o tumdila tuma ka niŋdi binshɛɣu kam di zuɣu wa ka o ni leen kpe luɣu shɛli polo ka di nyɛla o yɛn gabimi because sokam dirimi bee sokam tumdimi di zuɣu as usual n yuli n booni Mr President on social media saa n yuɣusirina di zuɣu di chɛmi kan screen maa zuɣu ka di ku niŋdi blaba ka no zaa mi freeze la nyɛ nu nyaanga bo ka no freeze ra so please